membuat slime dengan 3 bahan. Ini lamp of final, ini slime activator. Di sini aku punya 3 warna makanan. Di sini aku punya warna kuning telur, di situ warna biru, di situ warna merah tua. Ini dia hasilnya yang sudah dibuat. Oke, sekarang kita buat ya. Pertama kita masukkan lamp of final. Kedua kita akan kasih warna makanan. Aku akan pilih warna kuning telur dulu ya. Aduh, ih abang banget. Aduh, warna apa? Itu kita kasih slime activator. Aku 4 tetes ya. Kita aduk, dia kayak mau menggumpal ya. Ayam pedas. Ini sudah jadi. Nanti aku mau campur ya. Kita membersihkan wadah. Terus ini hasilnya ya, yang warna kuning telur. Enggak, ini warna apa? Oh iya, ini warna kuning telur ya. Habis itu sekarang kita buat yang warna nanti ya, coba ya. Kita kasih warna apa ya? Biru ya. Ini kita aduk hingga jadi warna biru tua. Kok jadi warna hijau? Jadi kita kasih slime activator 4 tetes ya aku ya. Kita aduk sampai menggumpal. Ini warna biru atau hijau sih? Sudah warna hijau ya. Ini sudah jadi. Ini sudah jadi ya. Jadi ini warna hijau. Ini kan ada warna hijau. Ini kita campur ya. Itu kita akan buat lagi warna merah ya. Ini kurang bersih. Kita kasih warna abang ya guys. Langsung saja kita kasih itu apa namanya, slime activator. Kita aduk sampai menggumpal dan jadi warna merah ya.
harusnya diaduk dulu sampai merah. Habis itu kita kasih air tinggi. Wadah ya. Ini dia hasilnya slime aku. Itu ya, sekarang kita campur warna kuning telur dicampur warna merah. Coba jadi warna apa ya? Ini warna apa ya? Coklat ya, coklat oren-oren. Habis itu coklat dicampur hijau. Ini di warna apa ini? Ini di warna hijau tua. Iya kan? Jadi warna hijau tua kan? Ini dia hasilnya slime aku. Oh ya, jangan lupa like tombol di bawah ini dan subscribe tombol bawah ini. Dadah.